Ok, mbuo nduov fu'jueiv cuotv jienv ziangh hoc nor, mbuo maaih deix maaih Facebook, maaih deix mv maaih. Nduov nyei maaih Facebook wuov deix nor mbuo buatc taux nduov nyei mbuo yiem mbuo nyei Iu-Mienh mbu'ndongx maaih yietc dauh nduov nyei lunx deix fai yaac mv za'gengh lunx lorqc, benx wuov 中年, aav lamh deix taux 50 hnyangx nduov nyei. Lauh lauh ninh daaih mbuo nyei church wuov Gauv Ciang wuov oc, ninh mbuo heuc Kelly wuov. A'hnoi, nyei hnoi ndorm oc, nduov ninh nduov benx heart attack wuov daic mi'aqv. Nduov nyei, mbuo jangx taux ninh mbuo hmuangv doic oc, mv gunv ninh mbuo mv gaengh duqv zipv buoz Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo daaih benx mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mbuo Iu-Mienh oc. Nduov liemh zeih hnangv nor, nduov nyei mv nyungc naaiv gengh kouv nyei, aqc nyei bun hmuangv doic oc. Mbuo yaac nduov jiu-baang mienh yaac duqv buangh nduov camv nzunc. Ninh nyei nduov ei hiuv nor ninh maaih wuov paaix jienv mba'nziu nyei, triple bypass, triple nduov nyei surgery fai buo diuh wuov, zorqv buo diuh janx daaih an nor mba'nziu wuov, hnangv nor nyei. Maaih jiex naaic nyei, hnangv nor nyei. Lengc jeiv bun mbuo gox jienv mingh oc. Naaiv deic-bung yaac maaih nyanc hopv nyei jauv mbienc cung mingh. Mbuo nduov zuqc take care deix mbuo ganh oc. Zuqc liuc leiz deix mbuo ganh yiem nyanc hopv nyei jauv benx yietc nyungc aqc duqv gunv nyei, mv baac mbuo zuqc zoux nyei oc. Caux nduov zuqc nduov jiex mingh jiex daaih deix, jangx gorngv nduov mv duqv yiem dingc zong nyei. Ih zanc aengx maaih TV daaih nduov, aengx maaih YouTube daaih, se gorngv mangc zuqc nor gengh nduov lauh daaih orqc. Yie mangc zuqc wuov Việt Nam mienh zuangx ga'naaiv la'haiz maaih deix naaiv mangc dorng wuov deix bieqc daaih bieqc bung naaic. Zueiz gorngv cing mborqc mun nzengc ni, o, naaiv jangx zuqc mbuo zuqc dongz deix niaa. Mangc mangc hnyouv sie aengx zorqv ga'naaiv daaih laanz. Mv deix yietc zungv naaiv nduov mv tengx mbuo mv healthy oc. Mbuo zuqc gunv mbuo ganh. Cuotv qaqv camv nor maaih deix yaac mbuo mv zuqc nyanc ndie camv. Nyanc ndie camv tengx yietc nyungc ninh zoux bun ganh norm dorngx haih waaic nyei nyei. Liuz bun mbuo oc, nduov nyei naaiv se nduov hnangv jangx gorngv remind mbuo zuqc take care mbuo ganh, dongh mbuo haih zoux nyei oc. Nduov lengc jeiv nduov mbuo gox jienv mingh maaih baengc aengx maaih hnangv nduov paaix jiex mba'nziu la'haiz, mv deix naaiv gauh oix zuqc nduov liuc leiz se gorngv mbuo bungx lorz nor mv duqv ni. Nduov nyei nzengc naaic ninh ndaangc mbuo benx heart attack naaic ninh maaih nduov, ninh maaih gorn-baengx nyei nyei. Se gorngv longx nyei mv maaih mba'nziu baengc mienh nor, maaih heart attack naaic ninh mv nangc haih, impossible nyei. Cingx cuotv meih nyanc nduov drug fai nduov zoux buoqv pa'li' baaix nor haih nyei. Mv baac ndongc haaix zungv hnangv naaic bun mbuo hiuv oc. Maaih deix nor mbuo maaih Facebook mbuo hiuv, maaih deix mbuo mv maaih. Nduov nyei dauh nduov Gauv Ciang oc, ninh se yietc dauh nduov nyei zuoqc mienh nyei. Nduov nyei ninh haaix ndau ninh yaac mingh nyei nyei. Nduov jangx taux ninh, ninh nyei hmuangv doic oc. Ok, naaiv ih hnoi nduov nyei yie bun mbuo mangc taux nduov nyei taaih ginx nyei maa yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo gorngv taux nduov ih hnoi benx naaiv Meiv Guoqv deic-bung fai ganh norm deic-bung yaac se zeiz nduov, ninh mbuo duqv liepc daaih weic jangx taux fai zieqv taux yietc dauh maa benx nduov yiem gorn wuov daaih taux ih zanc. Naaiv mv baac ih hnoi mbuo nduov gorngv taux maa nyei hnoi yiem mienh hnangv nor longc. Mv baac mbuo mangc gaax nduov nyei Ging-Sou gorngv taux nduov nyei taaih ginx nyei maa. Naaic mv zeiz gorngv la'guaih nduov pli-plaaix nyei maa nyei. Benx nduov nyei yietc dauh taaih ginx yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem mienh camv nyei nza'hmien nyei. Benx yietc dauh kuv maa fai maaih nyungc zeiv nyei maa nor. Da'faanh mbuo sieqv dorn yungz fu'jueiv ninh daaih benx maa. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo daaih take care fai goux longx nyei zeiv. Maaih deix wuov, zinh ndaangc zoux gong wuov maaih deix wuov janx ninh mbuo bungx lorz mv goux ninh fu'jueiv weic zuqc ninh mbuo nyanc wuov drug in, zoux in, fai zoux mv deix ga'naaiv fai hopv diuv lorqc, ninh mbuo mv haih goux longx ninh fu'jueiv. Ninh mbuo bungx lorz bungx ndortv ninh mbuo gong weic zuqc wuov maaih ganh nyungc bieqc daaih gunv jienv ninh mbuo maengc. Mv haih zoux gong, lorz mv duqv zinh nyaanh daaih tengx fu'jueiv, yaac mv goux fu'jueiv benx weic zuqc wuov nquin jienv yiem. Wuov nzunc hnoi nor, fu'jueiv zuqc bieqc hungh jaa mingh, hungh jaa zuqc liuc leiz, benx ninh mbuo die, benx ninh mbuo maa nor. Maaih ziex nzunc yie gorngv mbuox ninh wuov deix fu'jueiv oc, yie mv zeiz meih die, mv zeiz meih maa oc, yie benx meih case worker hnangv. Meih maaih meih die meih maa nyei, mv baac ninh mbuo bungx ndortv ninh mbuo gong, meih bieqc daaih state, yiem jienv yie mbuo lorz dorngx bun mbuo yiem. Liuz aqv, maaih nyanc maaih hopv, weic longx aqv, maaih zuqc longc hnyouv doqc sou. M'deix fu'jueiv naaic aqc aqv, m'deix fu'jueiv naaiv, ninh mbuo domh mienh zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv mingh naaic aqc oc. Gorngv taux maa hnoi die maa nor, ninh mbuo zungv huaang nqorngv. Zuqc ninh mbuo die mv goux ninh mbuo, maaih deix naaic maa mv goux ninh mbuo. Maaih deix mienh maaiz biangh bun maa, mv guien ninh mbuo. Hnangv nor ih hnoi mbuo mangc taux gorngv taux taaih ginx nyei maa orqc. Yiem naaiv mbuo doqc yiemc Ging-Sou hnangv. Yiem naaiv Cong-Mengh Waac 31, 25. Naaiv ninh gorngv, ninh maaih qaqv yaac duqv mienh taaih. Ninh yaac jietv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc orqc. Janx nyei nor mbuo mv doqc oc, mbuo doqc nor, mbuo ganh kuaai mbuo nyei wuov janx oc. Liuz nor mbuo mangc taux naaiv, mv baac janx nyei nor ninh gorngv strength and honor nor. Naaiv mbuo maaih qaqv oc, strength and honor caux wuov rejoice in time to come nor, hnangv deix nor. Maaih qaqv duqv mienh taaih fai maaih mienh taaih, mv baac a'hneiv fai, naaiv mbuo mienh waac faan gorngv, janx gorngv rejoice nor, a'hneiv taux wuov hoz nqaang nyei, nqa'haav hingv nyei, mbu'ziex doic mv hiuv nyei. Ninh mv zuqc nzauh, mv zuqc guaax hnyouv taux nqa'haav hingv aqv. Hnangv naaic, liuz mbuo daux gaux oc, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo. O Zaangc Diex, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, meih zeix baamh mienh yiem Aa^ndam Haawaa. Ih zanc yie mbuo yietc zungv benx Aa^ndam Haawaa nyei fun-faqv. Yie mbuo maaih die maaih maa. Ziouv Tin-Hungh yaac ceix fuqv lengc jeiv bun maa goux longx fu'jueiv. Lengc jeiv dongh ih hnoi yie mbuo duqv zueiz naaiv nyei, yie mbuo da'yietv dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux maa. Ih hnoi corc yiem naaiv nyei, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv benx maa nyei mienh duqv zipv Ziouv nyei fuqv, maaih baengh orn, hnamv Ziouv Tin-Hungh, yaac hnamv hmuangv doic, hnamv ga'hlen mienh. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, tov Zaangc Diex Singx Lingh dorh yie mbuo mangc taux yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux taaih ginx nyei maa se haaix nyungc maa, maaih haaix nyungc hnyouv, maaih haaix nyungc fiem-fingx yiem ninh nyei maengc. O dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, tov Zaangc Diex nyei Singx Lingh dorh jauv norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Nor mbuo mangc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv, yietc yiemc Ging-Sou hnangv mbuo gorngv taux benx kuv maa fai benx wuov taaih ginx nyei maa, benx lengc jeiv nyei Tin-Hungh nyei fuqv yiem nyungc, yietc dauh m'sieqv dorn fai benx maa oc. Liuz duqv Tin-Hungh taaih yaac duqv mienh taaih. Dongh naaiv, mbuo mangc taux naaiv Ging-Sou ninh porv mengh deix taux naaiv. Dongh nyungc wuov nyei maa oc, mangc taux ninh nyei hnyouv, ninh fiem-fingx caux ninh zoux nyei sic hnangv naaic. Maaih i nyungc hnangv oc. Da'yietv, ninh maaih qaqv yaac duqv mienh taaih, fai ninh maaih qaqv yaac maaih mienh taaih ninh hnangv naaic. Mbuo mangc gaax ninh nyei hnyouv caux ninh zoux nyei sic hnangv naaic. Naaiv ninh gorngv taux hnyouv caux beih zaangc. Ninh zorng nzueic nyei se yiem hnyouv, maiv zeiz kungx beih zaangc nor, dongh nyungc maa. Ninh dauh dauh mienh naaic, wuov nyei hnamv taux zorng nyei jauv oc. Mv baac dongh nyungc maa naaiv ninh zorng nzueic da'yietv yiem hnyouv, hnyouv longx nyei. Hnyouv longx, hnyouv jangv, korv-lienh mienh, nzie mienh, mv baac yiem mbuo ganh hmuangv doic ndaangc, ninh goux longx ninh fu'jueiv. Liuz aeqv, mv daan mbuo naaic, dongh norm hnamv naaiv yiem mbuo nyei hmuangv doic cuotv gu'nyuoz hnangv naaic. Se gorngv mbuo haih hnamv mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo haih hnamv ga'hlen mienh nyei. Nyungc-nyungc naaic ninh oix zuqc maaih yiem wuov gorn daaih zeiv. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo mv haih hnamv mienh ndongc haaix oc. Se gorngv meih hnamv mbuo ganh nyei maa, mbuo nyei hmuangv doic ndaangc nor, meih haih hnamv cuotv ga'hlen nyei. Mv baac maaih deix ndau wuov nyei, kungx hnamv taux mbuo ganh nyei hmuangv doic nor yaac mv gaux nyei. Mbuo zungv hnamv taux ga'hlen nyei hnangv naaic. Nyungc naaiv ninh gorngv ndau wuov hnyouv oc, hnyouv caux beih zaangc. Liuz zorng nzueic nyei jauv naaic yiem hnyouv hnangv naaic. Da'yietv, liuz da'nyeic se ndau wuov gu'nyuoz benx wuov bouh tong, mbuo zuqc ndau wuov zuqv puix ndau wuov nyei, hnangv mbuo daaih cuotv mbuo zuqv puix wuov zoux leiz-baaix, se haac mbuo mingh wuov yinh mbuo zuqv puix wuov. Nyungc naaiv benx wuov occasion oc, benx bouh tong. Mv baac da'yietv naaic se kuv maa nor, ndau wuov nyei, benx taaih ginx nyei maa nor, ninh zorng gu'nyuoz maengx ndaangc. Da'yietv gauh longc jienv jiex dongh naaic. Zorng gu'nyuoz maengx se hnyouv longx, hnyouv jangv oc, bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo fu'jueiv, yiem naaic bun cuotv. Da'nyeic, gorngv taux ninh maaih henv nyei qaqv oc, henv nyei jauv. Janx gorngv heuc strength nor wuov oc, henv fai maaih qaqv, weic zuqc ninh wuonv yiem sienx fim. Da'yietv oc, wuonv yiem sienx fim. Da'nyeic, wuonv yiem zoux nyei sic. Dongh deix naaiv hinc cuotv nyei. Mv zeiz kungx henv sin zaangc oc, mv baac hnyouv maaih qaqv ziouc haih liuc leiz duqv aqc nyei gong nyei. Aqc nyei gong gunv haaix aqc oc, challenge fai difficulties oc, janx waac heuc. Ninh maaih noic, mv gunv ndongc haaix nyauv yaac haih zoux duqv ziangx. Wuonv nyei jauv, wuonv nyei jauv yiem sienx fim, ninh longc hnyouv sienx longx Tin-Hungh hnangv naaic. Naaiv doix 10 diuh lingc nzuqc zunv benx i diuh zeiv, da'yietv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic hnamv mienh oc. Kuv maa naaic ninh maaih nyungc, wuov, Tin-Hungh nyei waac zanc jienv hnyouv nyei. Da'yietv hnamv Tin-Hungh, wuonv yiem sienx fim. Ging-Sou hnangv nor gorngv, hnamv Tin-Hungh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh ni. Matv^taai 22 zaang 37 yiemc oc. Da'nyeic, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, zeiv. Kuv maa naaic ninh maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc fiem-fingx nyei. Da'yietv hnamv Tin-Hungh, hnangv gorngv wuonv yiem sienx fim, liuz wuonv yiem zoux nyei sic. Ninh mv zeiz kungx wuov, henv yiem sin zaangc, mv baac da'yietv henv yiem hnyouv, weic zuqc wuonv. Liuz maaih noic oc, haih zoux duqv gong ziangx. Aqc nyei gong yaac haih zoux duqv ziangx. Weic zuqc ninh maaih wuonv hnangv nor. Maaih wuonv, ninh maaih norm nduov hnamv, maaih norm korv-lienh, benx fu-sux hnangv nor. Ninh henv maaih qaqv. Liuz yiem naaiv oc, ninh maaih qaqv caux duqv mienh taaih, da'nyeic duqv mienh taaih, da'faam duqv mienh taaih oc. Weic zuqc ninh hnyouv longx, hnyouv zingx, ziepc zuoqv, tong leiz, gan leiz, baengh fim, korv-lienh mienh, nzie mienh, yaac wuonv yiem sienx fim caux zoux nyei sic, ziouc duqv mienh taaih. Naaiv Ging-Sou njaaux mbuo oc, yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Ih hnoi mbuo gorngv taux maa nyei hnoi, mv baac mv zeiz dauh dauh mienh ei yie mangc naaiv haih puix duqv zipv Tin-Hungh taaih, mienh taaih hnangv Ging-Sou gorngv nor zeiz. Maaih deix puix duqv zipv nyei. Maaih deix mbuo hnamv ganh mbuo fu'jueiv mv baac mbuo hnamv Tin-Hungh, zeiz haac. Maaih deix mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mv baac nziex mbuo bungx ndortv nduov mv hnamv mienh, zeiz haac. Yie sienx gorngv mbuo fu'jueiv nor mbuo hnamv nyei oc. Mv baac ga'hlen mienh ni, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv mbuo hmuangv doic, fai mbuo fu'jueiv aengx mbuo aengx hnamv cuotv gu'nyuoz jangv nyei. Kungx hnamv Tin-Hungh hnangv gaux, mbuo gorngv hnamv mv baac meih nyungc mv zoux, maaih haaix nyungc eix leiz? Kungx hnamv mbuo nyei hmuangv doic hnangv, haaix nyungc bun nzengc, bun nzengc, bun nzengc mbuo fu'jueiv, yaac mv gaux. Zuqc cuotv nzie taux gu'nyuoz dongh wuov qiemx zuqc nyei mienh. Mv nzunc naaiv benx kuv maa nyei, dunh yunh, nzoih zunh oc. Complete, janx waac heuc complete. Naaiv benx kuv maa yiem Tin-Hungh nza'hmien puix duqv gorngv kuv maa fai puix duqv taaih yiem naaiv maa nyei hnoi oc. Dongh naaiv. Ok, da'nyeic, mbuo mangc taux haih jieqv duqv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc. Janx waac ninh gorngv, rejoice in time to come. Mv baac mienh mbuo faan gorngv haih jieqv duqv fai. Mv baac ninh maaih eix leiz gorngv taux ninh mv nzauh taux nqa'haav hingv aqv. Ninh mv guaax hnyouv taux nqa'haav hingv. Maaih deix mienh yie haiz mbuo haiz jiex fai gorngv, nzauh haic, yie daic mingh nyei fu'jueiv haaix nor yiem bei nor, mbuo haiz jiex nyei. Naaiv nyungc nduov kuv maa naaiv ninh mv nzauh taux naaic. Da'yietv weic zuqc ninh maaih sienx fim Tin-Hungh. Da'nyeic ninh zoux dongh ninh horpc zuqc zoux nyei, ninh zoux ziangx mi'aqv nyei. Ninh leiz ziangx mi'aqv. Maaih nyungc zeiv longx, maaih gorn-ndoqv wuonv daaih bun fu'jueiv zuotc hnangv naaiv nyei. Mbuo se gorngv mbuo zoux mbuo nyei buonc liuz, mbuo duqv ceix liuz nor, maaih haaix nor zuqc nzauh taux nqa'haav hingv. Mv baac maaih deix mienh nzauh taux naaic zeiv. Nyei maa jiex, nyei die jiex nor, mbuo duqv ninh mbuo haaix nor yiem. Yie hnamv daaih nor, ninh mbuo mv duqv liuc leiz ninh mbuo buonc zeiz haac. Naaiv gorngv taux haih jieqv duqv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc se a'hneiv duqv nyei, a'hneiv duqv njien-youh duqv orn-lorqc duqv nyei, janx waac rejoice oc, duqv nyei. Nqa'haav hingv wuov ndaangc go nyei, meih ih hnoi meih mv zuqc nduov nzauh oc, nzauh daaih tengx duqv meih. Naaiv yiem naaiv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc ninh duqv longx, ninh duqv longc hnyouv liuc leiz nyungc-nyungc yiem ninh nyei ziangh hoc. Kuv maa, mbuo mv hiuv duqv mbuo ziangh duqv taux haaix zanc. Mv baac dongh mbuo maaih nyei ziangh hoc longc hnyouv liuc leiz Tin-Hungh bun nyei gong-buonc yiem meih nyei maengc nyei. Horpc zuqc dorh longx fu'jueiv nzeiv, goux longx fu'jueiv, njaaux Ging-Sou ninh mbuo, njaaux Tin-Hungh waac ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ni kuv maa naaic dongh naaic. Mbuo zuqc zoux ziex nyungc gong nyei, mv baac njaaux fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh, dorh jienv fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix. Ih zanc mienh lunx mienh camv gau bungx ndortv, mv dorh fu'jueiv daaih zoux leiz-baaix zeiv. Zinh ndaangc 90 nyei ziangh hoc wuov orqc, domh mienh dorh jienv fu'jueiv daaih zoux leiz-baaix Sunday school, maiv fin-saeng njaaux fu'jueiv, mv baac fu'jueiv camv gau. Ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei gong orqc. Nziex bungx ndortv zuqc you biauv mv duqv njaaux, weic zuqc mv haih njaaux fai mv hiuv duqv njaaux. Zien you biauv naaic horpc zuqc ndorm muonz njaaux Ging-Sou fu'jueiv faix ziangh hoc naaic, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo cingx hiuv duqv nitv Tin-Hungh. Mv baac ih jaax nyei ih zanc norm ziangh hoc, haaix jiex gorngv nor, wuov maaih deix mienh lunx mienh fai yiem naaiv da'nyeic doic mienh, ninh mbuo mingh lorz baamh gen fai baamh gen nyei wuov jauv, wuov longc da'yietv mingh, mv dorh fu'jueiv daaih. Liuz maaih Sunday school nyei fin-saeng mv maaih fu'jueiv njaaux, zoqc gau orqc. Maaih dauh wuov, mbuo jiu-baang doic gorngv mbuox yie, maaih nduqc dauh fu'jueiv hnangv ninh mv oix njaaux nor, yie gorngv yietc dauh yaac zuqc njaaux nyei. Yietc dauh yaac zuqc njaaux nyei, se gorngv mv maaih nor, da'maac orqc. Mv baac maaih yietc dauh naaic maaih zuqc njaaux ninh nyei. Yietc dauh naaic meih corc aengx gauh njaaux duqv ninh longx aqv, ninh aengx gauh duqv hoqc longx aqv. Yie gorngv diuh gouv bun ninh muangx, ninh gorngv, ok, hnangv naaic nor yie mv baac yietc dauh mv baac njaaux. Ninh gorngv, yie gorngv mbuox ninh, maaih diuh gouv nor, yie gorngv hnangv, mv dauh nduov nyei siang-fin-saeng ninh coqv doqc ziangx domh horqc dorngh cuotv daaih liuz, mv norm jiu-baang cingv ninh mingh zunh doz, benx da'yietv nzunc, zoux ninh kungx doqc sou, doqc sou hnangv. Mv baac norm jiu-baang cingv ninh mingh zunh doz, a'hneiv gorngv ninh mbenc duqv longx nyei, longc hnyouv gorngv mbenc oc. Mingh taux zunh doz, mingh taux mi'aqv, yaac mv buatc mienh. Zinh ndaangc ziangh hoc nor yaac mv maaih gate oc, mv maaih gaengh. Leiz-baaix dorngh kuaaiv jienv nyei. Zinh ndaangc mv maaih janx-zaqc hnangv ih zanc, maaih mv baac nziex zoqc oc. Bieqc mingh zueiz jienv taux ziangh hoc yaac mv buatc mienh daaih, mv baac buatc dauh wuov cowboy jiex jauv, taux nduov ngongh nyei lai-hnaangx wuov miev fai jiex jauv. Buatc norm cie, buatc norm lotv dingh jienv naaic, guaih bieqc mingh hitv dangh kuonx, bieqc mingh buatc dauh fin-saeng zueiz souv njuov jiex hnangv ih zanc nor. Yaac norm leiz-baaix dorngh naaiv liuz buatc nduqc dauh fin-saeng hnangv laeh nor, ninh bieqc zueiz njuov ndiev. Loz mangc mong nyei, naaiv jiex ziangh hoc yaac mv buatc mienh daaih. Naaic gaax dauh cowboy, meih hnamv daaih yie horpc zuqc zunh doz bun meih muangx fai? Yie hnamv, yie mbenc jienv daaih zunh doz, mienh zueiz jienv yiem ndiev, mv baac ih hnoi meih ganh hnangv nyei. Cowboy gorngv, yie uix ngongh mienh, yietc dauh ngongh yie daaih uix nyei. Ninh gorngv, zeiz nyei oc. Ninh zunh baac doz, ninh jangx zuqc ninh daaih dorngx mingh, leiz-baaix zoux leiz-baaix naaic njang hnoi nor nyei. Zuqc ninh ba'laqc a'hneiv cuotv mingh oc. Saturday hnangv, ninh gorngv Sunday nyei. Liuz njang hnoi ninh aengx daaih, zuqc haaix ninh zunh duqv gauh longx, zuqc haaix hnoi ninh zunh yietc nzunc mi'aqv nyei. Benx rehearse mi'aqv oc. Yie gorngv mbuox dauh gorx, mv diuh cowboy gouv naaiv tengx, mv diuh gouv naaiv tengx duqv meih. Ninh gorngv, o, hnangv naaic njaaux, yietc dauh njaaux oc. Yietc dauh njaaux. Ok, ninh mbuo gorngv taux kuv maa naaic ninh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Liuz ninh bungx hnyouv Tin-Hungh liuz ninh longc wuov Tin-Hungh bun ninh nyei wuov fuqv banh zeic, ninh longc nzengc hnyouv. Ninh zoux ninh buonc dongh yiem ninh nyei ziangh hoc oc. Liuz jiex mingh ninh mv gamh nziex, ninh mv gamh nziex weic zuqc ninh longc Tin-Hungh bun nyei cong-mengh qaqv caux banh zeic dorh caux goux hmuangv doic caux tengx mienh. Liuz ninh maiv nzauh heix taux nqa'haav hingv nyei sic nyei. Dongh Tin-Hungh bun nyei banh zeic, Tin-Hungh bun nyei fuqv, Tin-Hungh bun nyei qaqv, ninh longc yiem ninh haih zoux nyei ziangh hoc hnangv naaic nyei. Dongh mbuo corc jiex mingh daaih duqv nyei, henv nyei oc. Dongh naaiv se mbuo nyei ziangh hoc hnangv naaic. Ok, fiev dorngx hungh norm nzaangc oc. Liuz, ih hnoi mbuo gorngv Ging-Sou nangv oc, zunv zunv gorngv taux, mangc taux yietc dauh janx-muangz nyei benx wuov, ninh mbuo liepc naaiv maa nyei hnoi, Mother's Day nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc hnangv naaic. Yiem Ging-Sou maaih ziex dauh nduov nyei kuv maa oc. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux yietc dauh janx-muangz weic naaiv norm hnoi maaih Mother's Day taux ih hnoi nyei aqv. Dongh dauh yiem dauh janx-muangz zoux nyei sic oc, mbuo mangc deix. Ninh mbuo heuc nduov Ann Marie Reeve Jarvis oc. Ninh yiem naaiv 1832 mingh taux 1905 nyei ziangh hoc, dauh janx-muangz. Yiem naaiv 1900 nyei nduov gorn douc ziangh hoc naaiv oc. Weic wuov dauh yietc dauh kuv maa zoux nyei sic liuz, ih hnoi norm-norm hnyangx second Sunday, da'nyeic norm Sunday, mbuo maaih Mother's Day nyei. Dauh janx-muangz zoux nyei sic ninh doix daaih jangx mbuo doqc nyei Ging-Sou oc, hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh hnamv ganh nor. Ninh zoux haaix nyungc ga'naaiv oc? Ninh zoux haaix nyungc? Da'yietv, ninh hnamv Tin-Hungh, ninh mingh zoux leiz-baaix, ninh njaaux Ging-Sou. Hnangv naaic, norm-norm leiz-baaix hnoi, ninh mingh zoux leiz-baaix, ninh njaaux Ging-Sou. Dongh ninh henv nyei, ninh haih zoux duqv ziangh hoc. Wuov zanc ninh aengx zoux nduov goux mangc Sunday School. Wuov zanc ninh mbuo heuc superintendent, mv baac ih zanc mbuo heuc Sunday School director oc. Dongh dauh janx-muangz zoux nyei kuv sic mbuo mangc taux da'yietv nyungc, ninh liepc duqv norm gorn heuc wuov maa zoux nyei gong, Mother's Work Club nor ninh mbuo heuc. Ninh yiem nduov longc naaiv leiz-baaix dorngh benx nduov gorn, tengx mbuo ganh nyei jiu-baang liuz aengx tengx ga'nyiec mienh hnangv naaic. Dongh norm ziangh hoc naaiv, ninh mbuo mv maaih nduov nyei zorc baengc nyei jauv ndongc ih zanc nyei. Norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo caa camv gau, yungz fu'jueiv daaih liuz aeqv, maaih deix butv baengc daic hnangv naaic. Hnangv taux zanc yie mbuo biaux taux wuov Namh Gengx wuov, yie fu'jueiv duqv 4 hienx hnyangx fai nqa'haav douc nor 10 hnyangx mv baac lorqc. Yiem wuov laangz caux yiem ndau naaic mbuo buatc mienh fu'jueiv ndortv camv gau. Yungz daaih dorh ih hnoi hnangv lauh ndortv mi'aqv. Weic zuqc mbuo yiem nyei dorngx daauh ziex nyungc nduov nyei mv cing-nzengc nyei. Dongh norm ziangh hoc naaiv, dongh norm ziangh hoc naaiv nduov nyei, dongh dauh nduov janx-muangz oc, Ann Marie Jarvis, ninh yiem nyei ziangh hoc naaiv ninh buatc nyei. Korv-lienh haic. Ninh nduov liepc duqv norm gorn daaih liuz aeqv, ninh mbuo zoux nyei gong njaaux nduov liuc leiz taux wuov cing-nzengc wuom la'haaix nyanc hopv nyei jauv, sanitary condition oc. Nduov nyei ninh mbuo njaaux maa, ninh mbuo njaaux wuov maa naaic lunx nyei oc, nzengc. Njaaux maa nduov nyei yiem cing-nzengc nyei jauv nyei nyanc hopv wuom, dongh mv deix naaiv longc jienv nyei. Hnangv nor yiem, weic zuqc ninh ganh naaic, ei janx fiev nor ninh maaih 11 dauh fu'jueiv. Aeqv, maaih biei dauh nduqc, hlo daaih gox hnangv wuov deix daic hnangv nor. Ninh ganh buangh liuz ninh mv oix bun mienh buangh, maaih za'eix cuotv daaih nduov mbuo zuqc tengx aqv. Dorh naaiv cuotv daaih benx gorn, zuqc tengx mbuo ganh jiu-baang mienh, ninh tengx gu'nyuoz zoux maa nyei mienh, lunx nyei sieqv dorn, bun ninh mbuo mv zungh buangh dongh yie buangh nyei, gaax haih njoux duqv deix fai nyei. Weic zuqc norm ziangh hoc naaiv mv maaih nduov zorc baengc nyei ndongc ih zanc oc. Ih zanc yiem naaiv Meigaa deic-bung naaiv yungz fu'jueiv daaih naaic nduov nzengc-nzengc nduov nyei, aav laanh deix nduov 99% naaic haaix dorh nyei, zuqc guangc maengc nyei naaic zoqc jiex. Yungz duqv 10 dauh, 10 dorh duqv 10 dauh hlo, se hnangv. Mv baac yiem haaix deic-bung naaic yungz duqv 10 dauh nor, maaih deix naaic nduov dorh mv hlo aqv. Hnamv daaih jiex muangx naaiv 11 dauh fai maaih deix janx gorngv nziex ninh maaih 13 dauh, mv baac maaih biei dauh. Yiem haaix nduov nyei Janx-Lauv deic-bung naaic ziouc ndaangc dongh yie mbuo hlo ziangh hoc wuov naaic, 60 nyei ziangh hoc, mingh lorz 70 ziangh hoc naaic biaux deic-bung bieqc cuotv naaic nduov nyei, hnangv jiex gorngv nor, buatc nduov fu'jueiv duqv daaih cuotv seix daaih mv lauh nduov nyei daic mi'aqv, maaih deix duqv 4 hnyangx, 5 hnyangx, 10 hnyangx sin jorm, i hnoi hnangv daic mi'aqv ni. Dongh norm ziangh hoc naaiv hnangv deix, dongh nduov wuov mbuo yiem naaic hlo daaih mv deix naaiv funx daaih, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh aqv. Yie jangx taux wuov zanc yie faix nyei, yie maiv doix mingh doqc sou. Zien-zien naaic yie zungv mingh doqc duqv sou nyei lorqc, hnangv naaiv deic-bung nor bieqc preschool oc. Mv baac wuov hnangv naaic yie mingh mangc nyei gorx mbuo doqc sou. Wuov hnangv naaic Janx-Ko yaac mv nangh yaac oc. Fu'jueiv daaih ninh coqv ndau daaih, nqongh maaih daaih naaiv cing ga'naaiv zorqv jienv ninh nor, mbuo daaih biaux daaih caux jienv ga'naaiv caux zanc jien. Yie mbuo buo dauh yie mbuo mingh mangc gaax, yie mbuo doqc sou nyei aqv. Nqa'haav nyei gorx nduov Saan wuov dauh oc, ninh mv longx. Daaih yie ndongc hnoi duqv caux ninh nziaauc. Zien-zien naaic ninh mv longx, yie naaic qiemx zuqc doic nziaauc nyei. Fu'jueiv maiv nyungc zoux oc. Nduov ninh nyanc duqv hnaangx nyei maa mbuo maaiz nyorx daaih, yie duqv nyorx hopv, ngongh nyorx. Ninh hopv mv duqv, yie ganh bouh gangx nzengc. Haaix yaac gorx nyei gorx mv longx, mbuo maaiz ngongh nyorx bun ninh hopv, ninh hopv mv duqv, kaeqv maaih hopv naaiv, mbuo da'bieqc hopv. Yietc norm leiz-baaix hnangv ninh daic mi'aqv. Duqv zoux haaix nyungc yie mv hiuv oc. Wuov zanc fu'jueiv sin jorm butv juangv ni, fever. Mbuo mienh nyei buonv-sin naaiv mbuo temperature jorm nyei jauv, jiex ndaangc 120 nor dangh maiv haih kouv nyei. Mbuo nyei temperature naaiv horpc zuqc 98, 97 oc, ninh mbuo heuc normal temperature. Mv baac meih nyei buonv-sin naaiv jorm jiex ndaangc 120 nor, yietc hnoi i hnoi, meih ciou loh. Yie hnamv daaih naaiv nyei gorx naaic ninh temperature hlang haic oc, wuov zanc maaih ndie nyanc. Mv baac mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo sienx mienv nor haiz mienh gorngv se ninh mingh gaav janx-ba'eix gux nyei, liangx-fenv nyanc liuz ninh mv bun nyaanh, daaih janx-ba'eix naaic ninh benx nyungc ga'naaiv mienv daaih nyanc ninh. Naaic zien jaav mbuo mv hiuv oc. Yiem haaix deic-bung naaic gengh maaih nyei. Ninh mingh doqc sou nzuonx duqv maaih hnyouv sie. Wuov zanc naaiv yietc norm yietc mbatv yietc mbatv naaic duqv i nzormc lorqc. Wuov zanc norm ziangh hoc naaic, ninh la'kuqv mingh jauv fai daaih jiu maanc gux jiex jiex ninh fai nor. Haiz mienh hnangv nor gorngv, mv baac zien-zien nor yie sienx gorngv naaic ninh benx wuov sin jorm jiex ndaangc nyei, butv juangv nyei. Yietc norm leiz-baaix fai daic mi'aqv oc. Dongh norm ziangh hoc naaiv, dongh dauh nduov wuov jiex muangx yiem nyei ziangh hoc naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo yaac nduov wuov nyei mv maaih ndie-nqaeqv baav norm ziangh hoc naaiv. Fu'jueiv daic camv gau. Da'yietv nyungc ninh zoux kuv sic dongh naaic oc. Ninh nduov wuov nyei orn hnyouv jiu-baang m'sieqv dorn caux jienv ninh zoux mv deix gong nyei, benx wuov service fai benx ministry oc. Liuz da'nyeic nyungc ninh tengx, ninh maaih hnyouv korv-lienh, ninh ndau wuov nyei tengx dongh wuov hmuangv doic qiemx zuqc tengx nyei, benx social service oc, benx ministry. Ninh mingh mangc dongh wuov mv longx nyei mienh, iu jienv m'sieqv dorn caux jienv ninh oc, mingh mangc orn hnyouv. Ninh yaac tengx jienv doctor ndau wuov nyei tengx deix mienh, m'sieqv dorn ndau wuov maa camv gau. Zuqc norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo hnangv jiex gorngv nor, ndie-nqaeqv, mv maaih ndie-nqaeqv nyei. Nqa'haav ninh mbuo cingx daaih ndau wuov liepc duqv ndau wuov lorz duqv maaih mienh guai ndau wuov hoqc kaav hoqc daaih lorz duqv ndie-nqaeqv laaix mv deix naaiv baqv tengx duqv camv nyei oc. Yiem faix nyei fu'jueiv, ninh mbuo baqv ndie-nqaeqv wuov, ei jienv wuov schedule wuov. Liuz daaih jiex muangx ninh zoux nyei oc, ninh ganh caux jienv jiu-baang m'sieqv dorn oc, ninh mbuo tengx mienh jomc mienh, nziex mienh jomc mienh, tengx duqv ganh mienh, qiemx zuqc tengx mienh, butv baengc maaih mienh mangc oc, ninh mbuo mingh mangc. Maaih deix ninh mbuo zungv tengx mangc fu'jueiv fai. Liuz da'faam nyungc, ninh tengx yiem wuov ninh mbuo mborqv jaax ziangh hoc wuov, Civil War wuov, jangc dorn zuqc zoux baeng, wuov jiex North caux wuov ndiev bung oc, baqv bung caux naamh bung mborqv jaax wuov, Civil War wuov. Liuz maaih nurse gaux longc, dongh norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo ndau wuov m'sieqv dorn, ninh iu orn hnyouv m'sieqv dorn gapv jienv caux ninh ndau wuov nyei, dorh ndau wuov butv baengc, ndau wuov nyei mborqv jaax mun daaih nyei da'haanx, ninh mbuo daaih daux goux, soldiers oc. Zuqc mv maaih nurse gaux nyei norm ziangh hoc. Ninh daaih daux goux, daaih daaih zorc beu nzaaux ni. Maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei mienh zoux duqv deix gong oc. Se gorngv maaih hnyouv korv-lienh mienh haaix dauh zoux duqv deix gong? Ih zanc nyei ziangh hoc maaih nurse camv oc. Zinh ndaangc mbuo coqv taux mv maaih nursing assistant zeiv. Yiem ndau-hungh mor naaic, kungx maaih nurse, doctor caux nurse hnangv. Ih zanc maaih nursing assistant aqv. Zinh ndaangc wuov mv maaih nursing, wuov tengx wuov nurse, wuov dauh nurse oix zuqc zoux nzengc. Liemh baqv ndie, liemh goux nyungc horngh ninh zoux nzengc. Mv baac ih zanc se gorngv mbuo mangc ndau-hungh mor naaic, nurse naaic ninh mv zoux wuov, dongh wuov goux wuov, yienc ga'naaiv lo haaix buonv naaic ninh mv zoux aqv. Dongh wuov assistant wuov deix zoux. Wuov zanc nyei die bueix jienv mor ninh mv oix mbuox nurse, ninh gorngv heuc yie tengx ninh ndau wuov yienc fioux. Yie jangx zuqc ih zanc maaih nursing assistant, yie mv zuqc tengx meih lorqc, yie mingh heuc deix jienv muangx daaih tengx meih. Ni, dongh wuov nurse wuov deix ninh mbuo taux check mbuo nyei muangx oc, ninh mbuo mangc ndie, dapv bieqc computer mborqv mborqv mborqv. Ni, nurse assistant wuov deix tengx meih yienc, tengx meih tiuv, meih zuqc mingh horngc naamh fai meih dorh meih mingh fai deix gong ni. Zinh ndaangc maiv naaic oc. Mborqv jaax wuov jiex bung caux wuov ndiev bung, da'haanx baeng mun bueix nzoih, korv-lienh ninh mbuo mingh benx nurse, beu nzaaux goux ninh mbuo. Nqa'haav mborqv baac jaax, ninh aengx ndau wuov liepc gorn daaih ndau wuov nyei, mbuo zuqc dorh mienh daaih gapv jienv nyei. Ndau wuov mborqv jaax ziouc jiex mi'aqv oc, zuqc gapv jienv ndau wuov nyei horpc fim dongh eix nyei. Liuz, dongh mv deix ndau wuov yietc zungv gong naaiv, dauh jiex muangx longc nzengc Tin-Hungh bun ninh nyei fuqv oc, Tin-Hungh bun ninh nyei qaqv, Tin-Hungh bun ninh nyei banh zeic, goux duqv ninh nyei sieqv longx gau. Dongh ninh maaih zengc daaih nyei biei dauh fu'jueiv naaic, za'gengh longc nzengc hnyouv goux longx ninh fu'jueiv, liuz longc nzengc hnyouv njaaux Ging-Sou yiem wuov Sunday school, yaac benx Sunday school nyei bieiv oc. Liuz aengx nduov longc nzengc hnyouv tengx nduov mienh qiemx zuqc nyei mienh, mienh jomc mienh, tengx duqv ganh nyei mienh oc, maaih zeqc naanc nduov nyei ziex nyungc. Ninh longc nzengc hnyouv tengx. Mienh zieqv duqv, mienh buatc, benx yietc dauh kuv maa. Liuz naaiv 1908 wuov, ndaangc, naaiv se ndaangc ninh daic wuov oc. Ninh sieqv jangx taux ninh maa benx yietc dauh maa naaic, zoux gengh nduov wuov nyei longx haic bun ninh, yaac mv daan bun ninh, mv baac bun taux jiu-baang mienh, bun taux ga'nyiec nyei mienh. Zic duqv nduov wuov nyei cuotv norm hnoi daaih gorngv tongx nimc fai nduov wuov taaih maa nyei. Ninh longc naaiv zien-zien ninh jiez gorn nor, ninh nduov wuov funx gorngv nduov wuov ninh caux jienv jiu-baang, mbuo oix nduov wuov nyei jangx taux nyei maa. Dongh naaic. Aengx baac mienh buatc nduov wuov nyei dauh sieqv dorn aengx caux maaih ziex dauh ziex dauh nyei lorqc, nduov wuov nyei zic duqv zipv gorngv nduov wuov nyei mbuo tongx nimc ninh oc, mbuo honor ninh, div yietc zungv kuv maa. 1908. Liuz 1914 oc, dongh dauh hungh diex Woodrow Wilson, ninh funx gorngv nduov wuov nyei mbuo horpc zuqc yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv, yiem norm-norm saengv jangx taux norm da'nyeic norm leiz-baaix yiem hmz hlaax naaiv oc, benx maa nyei hnoi ni, Mother's Day. Yiem naaic daaih taux ih zanc borqv jienv mingh. Mbuo daaux nqaang mangc taux mbuo horpc zuqc zuotc nyungc mienh, weic zuqc ninh maaih sienx fim wuov yiem Tin-Hungh, ninh longc nzengc Tin-Hungh bun ninh nyei banh zeic qaqv, ninh nyei fuqv-buonc weic tengx ninh hmuangv doic da'yietv liuz da'nyeic, ninh mv la'kuqv ga'hlen mienh. Dongh nyungc maa naaiv oc benx kuv maa hnangv naaic. Ninh mv zeiz kungx gorngv hnangv, ninh zoux nyei hnangv naaic. Mbuo kungx gorngv hnangv, mbuo mv zoux, mv maaih eix leiz oc. Ging-Sou gorngv nduov, Yaagorpc Sou yaac maaih gorngv taux gorngv, meih kungx gorngv hnamv hnamv hnamv, meih mv zoux naaic mv maaih eix leiz naaic. Hnangv meih mborqv mborng ga'naaiv, mborqv nduov mbui, mbuo naaic haih ziangx mienh nyei. Dongh naaiv benx taaih ginx nyei maa, benx kuv maa, ninh mv zeiz kungx gorngv, ninh zoux cuotv daaih nyei. Mbuo mangc wuov dauh jiex muangx nyei nyungc zeiv orqc, benx nduov mbuo horpc zuqc zuotc nyei nyei. Lengc jeiv mbuo zoux maa nyei mienh, sieqv dorn nyei mienh orqc, mbuo horpc zuqc zuotc naaiv kuv nyungc zeiv. Jangc dorn nyei horpc zuqc zuotc nyei orqc, mbuo horpc zuqc zuotc ninh nyei nyungc zeiv hnangv naaic. Lengc jeiv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh orqc, Ging-Sou njaaux mbuo hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo horpc zuqc wuonv nyei maaih sienx fim hnamv Tin-Hungh, zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh waac zoux dorh mbuo nyei maengc. Da'nyeic, mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, daaih jiex muangx zoux nyei gong nzutv zunv dongh naaiv. Lingc hnangv naaic bun mbuo juangc jienv hoqc, liuz bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo nduov nyei mangc taux mbuo nyei maengc hnangv naaic, dongh mbuo corc maaih qaqv henv nyei, mbuo haih zoux nyei, mbuo zuotc daaih jiex muangx nyungc zeiv orqc, dorh hmuangv doic, goux hmuangv doic, liuz goux fu'jueiv. Mbuo oix zoux longx nyei bun mbuo nyei maa, dongh ninh ziangh jienv ziangh hoc heuc mingh caux ninh gorngv waac, mingh mangc ninh fai? Se gorngv mv caux mbuo yiem oc, zouv duqv lai-hnaangx kuv fai daaih bun ninh nyanc. Benx nyungc, mbuo haih nduov dapc ziec domh mienh nyei en-zingh fai mv la'kuqv ninh en-zingh. Mv gunv ninh duqv zoux longx bun ga'nyiec mienh mv zoux nyungc mbuo mv hiuv oc. Mv baac yie sienx gorngv domh mienh caux fu'jueiv naaic ninh maaih en-zingh nyei. Mv zeiz zuov taux ninh mv haih nyanc, mv haih dongz, gorngv mingh liuc leiz ninh, naaic zaaic mienh zeiv. Mv zuqc zuov taux naaic nyei. Tongx nimc domh mienh, domh mienh nduov nyei longx nyei ziangh hoc wuov, mbuo gunv zoux aqv. Yie buatc maaih deix nduov mbuo mienh oc, yie mangc nor hnangv jangx nduov domh mienh ziangh geh nor ninh mbuo mv duqv zoux ninh mbuo nyei en-zingh nyei gong-buonc bei. Ei yie mangc nor hnangv naaic oc. Mv baac taux wuov die fai maa nzuonx seix mingh, ninh mbuo mingh wuov nyiemv duqv kouv gorx. Dongh nyungc naaic nduov nyei mv hiuv duqv oc. Se gorngv mbuo tongx nimc domh mienh maaih en-zingh nyei nor, dongh wuov domh mienh yiem jienv ziangh hoc, nduov maaih dauh wuov canh zeiv fin-saeng naaic gaax, mbuo dorh qaux naaic dorngc nyei fai nor. Mbuo mienh nor mbuo naaic taux sipv mienv mienh gorngv dorh qaux naaic, dongh wuov domh mienh daic mingh mbuo buix jienv wuov ndie-baeqc oc. Mbuo mienh gorngv naaic benx tongx nimc domh mienh nor zeiv. Mbuo mienh nor mv zoux naaic, zuqc mbuo mienh hiuv duqv gorngv naaic bieqc taux mienv nyei jauv nyei. Yiem Việt Nam caux mbuo naaiv, mbuo mv zoux oc. Mv baac canh zeiv maaih deix zoux maaih deix mv zoux. Ninh mbuo zuqc maaih fiuv-nzaeng nor maah. Maaih dauh fin-saeng naaic gorngv, mbuo horpc zuqc ndongx jienv naaic tongx nimc domh mienh nyei fai? Zoux naaic horpc nyei fai mv horpc? Yie gorngv yie mv haih haaix nor dau meih, mv baac se gorngv meih oix tongx nimc domh mienh nor, dongh wuov meih die meih maa yiem jienv ziangh hoc wuov, meih mangc ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo, zouv lai-hnaangx kuv bun ninh mbuo nyanc, miuc ndiev mungv, meih buatc haaix nyungc maaiz daaih, maaiz deix lui fai haaix nyungc fai ni? Yietc zungv naaic tongx nimc domh mienh dongh naaic zeiv. Mv zeiz ninh daic mingh zorqv qaux ndongx jienv, mv baac dongh ninh mv longx ziangh hoc ninh henv, meih ganh yiem norm laangz, ninh ganh yiem norm laangz, meih zungv mv mingh mangc ninh nyei. Zuqc caux ninh mv horpc fai orqc? Ninh gorngv naaic canh zeiv gorngv nduov, o, maiv oix sienx Tin-Hungh, weic zuqc sienx Tin-Hungh daaih daic mingh mv duqv dorh qaux nyei. Hnangv naaic nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih deix naaiv, mbuo zuqc zoux longx bun gu'nyuoz gaengh sienx buatc, hnamv maa hnamv die nyei. Dongh zinh ndaangc meih zungv caux ninh nzaeng jaax, mv baac ih hnoi meih longx gorngv bun ninh ni. Dongh mv deix naaiv hingh jiex naaic dorh qaux niaa, oc, zeiz hnangv. Yie haiz ndiev California daaih gauh eix oc, ninh gorngv mbuox yie, zinh ndaangc ninh mv sienx Tin-Hungh, sienx nyei mv baac ninh guaih sienx hnangv ninh mv mangc. Yietc nzunc mingh nzunc Janx-Kaeqv deic-bung mingh taux naaic maiv baengh orn caux ninh die nzaeng jaax. Gorngv haaix nyungc nduov nyei, gorngv dangh nduov nyei, meih maaih nyei maaih nyei nzaeng jaax. Zoux gorn naaic ninh zungv haiz mv oix mi'aqv nyei, mv oix mingh, oix zuqc mingh nyei oc, ninh die yiem Janx-Kaeqv deic-bung. Dongh dauh ninh Janx-Kaeqv mbuo heuc wuov, Wang Fang Pin oc. Gauh eix yiem ndiev Richmond, ih zanc yiem Arizona. Ninh sienx liuz Tin-Hungh, ninh hoqc Ging-Sou, ninh haiz mienh zunh doz gorngv zuqc guangc mienh nyei zuiz. Nzuonx mv nzunc ninh nzuonx mingh, ninh caux ninh die naaic wuov longx gormx fungc, zuqc ninh die gorngv haaix nyungc, ninh maiv caux ninh die nzaeng. Ninh die buatc ninh ganh nyungc mi'aqv. Naaic gaax ninh, Za'nyungc ga'naaiv meih ih zanc mv caux yie nzaeng jaax. Meih taaih div longx, nzuonx daaih ndo wuov nyei buatc longx gorngv hnangv zinh ndaangc. Ninh gorngv, yie jiex Janx-Kaeqv deic-bung naaic, ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh jauv oc. Ninh gorngv mbuox ninh die, ih zanc yie sienx Tin-Hungh mi'aqv. Loz-maengc dongh daaih gauh eix wuov, fiem-fingx ciouv mv nyunc domh mienh gorngv mbuo wuov, m'deix naaic benx loz-maengc. Ih zanc yie maaih Tin-Hungh yiem nyei maengc. Ni, naaic benx wuov kuv nyungc zeiv longx nyei oc. Mv hiuv duqv ninh die sienx mv sienx hiuv lorqc. Mv baac ninh gorngv, yie naaic daaih ninh mv caux ninh die nzaeng jaax. Nzuonx mingh haiz duqv ziangh hoc caux domh mienh haiz maaih eix leiz gorngv, domh mienh longx nyei ziangh hoc, mbuo maa longx nyei ziangh hoc, mbuo zoux longx dongh naaiv. Mbuo ganh nyei ziangh hoc, mbuo aengx zoux gauh longx dongh mbuo maa wuov baan oc. Weic zuqc mbuo duqv hoqc Ging-Sou, mbuo duqv mangc buatc kuv maa nyungc zeiv. Mv daan hnamv mbuo hmuangv doic, mv baac hnamv ga'hlen mienh, nziex ga'hlen mienh. Dongh naaiv benx taaih ginx nyei maa, dongh naaiv nyei. Mbuo horpc zuqc zuotc. Ok, mbuo daux gaux oc. Mbuo daux gaux liuz mbuo nzuonx. O Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec meih bun yie mbuo duqv mangc taux Ging-Sou, yaac duqv mangc taux yietc dauh Ziouv nyei bou, yietc dauh kuv maa, benx taaih ginx nyei maa, duqv zoux nyei gong, fiem-fingx longx, hnyouv longx, zoux cuotv daaih doix Ziouv Tin-Hungh bun nyei banh zeic, cong-mengh, qaqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo haih mangc duqv buatc, haih zuotc yiem yie mbuo nyei maengc. Mv gunv yie mbuo m'jangc fai m'sieqv, zoux maa fai zoux die fai mv zoux, mv baac yie mbuo haih mangc taux naaiv nyungc kuv nyungc zeiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc Ziouv aac. Ih hnoi yie mbuo duqv haiz duqv hoqc caux jienv duqv mangc, liuz bun yie mbuo haih benx kuv maa, haih benx kuv die fai kuv fu'jueiv yiem meih nza'hmien. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ziux goux yaac beu jienv yie mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei nzuonx, gunv yie mbuo yiem haaix zoux haaix nyungc, bun yie mbuo yiem horpc Ziouv nza'hmien, benx kuv naamh nyouz, maaih sienx fim wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien, yaac maaih wuonv nyei kuv nyungc zeiv yiem mienh camv mbu'ndongx. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen.